Vila Harmonia, Fatima Romba jornalista, ativista e falantel sira, podia liberar muito calau serviço e a tempo clandestina, no halo contacto para eleur, no irai larang, relaciona o situação Timor-Leste no objetivo mac Timor-Leste no con Rassican. Vila Harmonia, Camonalisa, localiza e a aldeia Becuse Centro, suku Becora, posto administrativo Cristo Rei, município de Ili. Tuir história, Vila Harmonia haria início década de Senulo, nebe ia tempo ocupação Indonésia, Timor-Leste se saia nessa província Timor-Timor, padala Ruanulo Resenhito. E momento naba, moço programa Ida Honarang, Timor-Timor na cloque ba estrangeiro sira. E altura neba, Sr. Pedro da Silva Correia Lebre, ramoço ideia ida, baseia ba experiência ne benia iha, o de loque Vila Honarang Mona Lisa. Aturune, fácil ba ema estrangeiro sira, wanhira mai visita Timor-Leste, o de bela aluga no descansa ia fatene, o foling ne be barato. Tamba ya tempo ocupação Indonésia, vila ya cidade Dili, sidauk barak, nomos foling karung. Wahano ida nemak, Sr. Pedro ya inisiativa rasik, hakara kofrese fating mahum ba turista, jornalista, nomos ba ativista sira, wadi aluga kahela, wadi halau sira ni serviço durante halau misão, no estádia ya Timor-Leste. Acomodação Vila Harmonia né? Hari 1990 bahira nosso programa ida be Timor-Timor terbuka né razão hawa tu loke be fatin ne ba acomodação tamba usia uni experiência rasi ya atividade be turismo ia dilarane acomodação la para kita oito ande portanto hotel sirne be makane sambe ya di dilara ya altura ne ba hotel sirne be maka portugues sira usi kela makane sa hotel turismo hotel revende hotel dili e hotel mahakota ne be sira completo e bahira indonesia sira mai indonesia sira ma completa fatine ne be sira taunara mahakota ne indonesia ne dia e fatin sira ne quase quase não hotu Indonesia nia maka Kairut ne bu sonu experiência kataka Timor Timor ba na kloke ba be estrangeiro e si sira mai karek ne akomodasan wi be dili la iha e então hotel sira be ane sambe da hau temina narang ne sira nia ne generai sira nia e ne folin karum hawani ba be ema ativista ou jornalista sira ne sira nia be possibilidade de tu selo vestido do hotel carone lá então eu tenta atual no sama que lo que be acomodação ele no folim barato Tuir Sr. Pedro da Silva Correa, Vila Harmonia Camona Lisa, saia nessa fatem base de apoio ba jornalista e ativista internacional Sira, no moça nessa base ida ba juventude Lorico Asuain, halau encontro o responsáveis político o di halo serviço ligação para eleur no mos ba iarai larang. E fatem ida nessa base ba be ba tutu. Fatem saia nessa base de apoio ida. Base ada apoio babe jornalista ativista sirne maka mayusi liur base ada apoio babe juventude luru kasuai nebe mak pase lorong kalang kondo ene hare be jornalista sira ka estrangeiro se kondo ene sira halu demonstrasaun kwa lorong hela de tamu to ko sira e depois base ada apoio mozo babe tenia be responsável sira ne be politiku ninia anesan be sira ne bemba kan encarrega be politike ne anesan be sira sira David Shimene sira ne ne Zebelo deles tambe e barbara ne ba atu halu sama ka patina ne centro ida ba sira para depois sira be halu ba atividade ne e lao di dane det mas por exemplo anesan be Ezekiel ne ne ba pai sira
Senhor Renato Oliveira, Mauhudo, Mauhuno e Sira Nenê Moussou, dá lá para tirá-lo em encontro, né, para depois o plano vai ter a situação vai ser a funonia, né. E depois, lá onde já não é direito, Fatina, né, parece que é um boato todo. Boato a ligação vai ter a livre, a diáspora, né. Você vai à Austrália, você Fatina todo, né, vem a canção tirá-lo contato rumo a boato rumo a livre, você vai responsável, Sira Nenê. Usa Fatina, né, para depois ir a serviço móvel, né. Portanto, Fatina, né, quase, ele vai ver liur, liur, mais larang, ele vai larang, aí larang, mais ele, depois vai falar liur, né, quase, se vê Fatina, né. Né, vai ao ano, é mais ira, né, vem a canessão, vê, frequenta Fatina, né, Abelino Coelho, entre outros, Sira Barbarak, né, que é o label de Timoto. Mas já ouvi, Sira Moussa Hatene, Fatine, Saida. E Saida, mas Sira Halu, né, porque Sira é responsável de uma bailara, né, e lá o sal. E já ouvi, né, sabe, base de apoio, né, para a tua suporta, né, e a luta de resistência. História, mas, né, mas Sira tem que ser, foi atenção para a história para o label mate, né, agora nação ona. Livre ona e ao ano e ulun sira ne bem maka agora turi a governo ne mesa que sira ne bem maka tumu se ailara mai ao ano e ligação e bau fatin ne ne moso ho sira se sira pelo centro e an kata ka fatin ne ne interesse histórico e te precisa de restaura se la e tene história mate alo favor ira pa e ao la izi ne mbo tira mas izi que está do fo atenção ba fatin ne para halus kami tapi restore itu nih luka dari libertasau bahu tuh tu lawas yang ada di lawas bah fatih ada di itu berjudi bersihnya pengen mengusai darah masih raya harus kota dalam masih kan macam mana tuh Ia parte seluk na Kayama Toshida, é ativista no jornalista o Japão, nebe conhecido liu, oninaran código Zé Afonso, até tem, katak vila harmonia, saiane sang fatin importante ba jornalista e ativista sira, no primeiro vez ni atene fatine, e atina griunida tu sia senu lure sintolo, li husi ni colega clandestina sira. A primeira vez a tu visita ba vila harmonia, 93. Através da informação que a minha colega clandestina. Sei quando a era o hotel Seluk, é mais difícil a tu clandestina a contacto o Hau, se lá de hang a tem que era a né. So Hau hasoru o Senhor Pedro, primeiro, 94. Quando eu mais falo, Senhor Pedro sempre fez a falo, Itaba, Ihaneba. Ihaneba, leste, né, significa katak, ba hasoru o comandante David Alex. Ihaneba ne significa katak ermera ne significa katak itaba hasoru ho Koni Santana. So consequentemente how hasoru ho comandante David Alex 96 junior how hasoru ho ni no comandante ni no Koni Santana 97 febrero se senhor Pedro ho o organização clandestina serviço macas sbar hau o hau organiza hau o hau nia colega jornalista video jornalista Lori ba Montanha Vila Harmonia é muito importante. Fatin é muito importante para jornalista do Japão, do Austrália. Nakayama Toshida mostra força litan katak, li husi Fatin Neymaka, ni hala ligação no contacto serviço ba Falentel Sira, li liu ba comandante David Alex Daitula, no comandante Nino Koni Santana, o comandante Sira e região Hat, o de entrega telefone satelite para Falentel Sira, o objetivo, o de halar o serviço no contacto para Eliur, incluímos e Arailaran.
quando hao hasuru ho debit alex iha ninia fati hao acho que ne basic aeroporto bacal tempo durante hao hasuru ho debit alex ba hao ne momento ne mais contente momento ba hao nia vida ainda ami quaria Abre Korea batu rumah-rumah and ami Korea hamalaha hamutuk idane de momento mais contente baha nafatin ho tempo ho nino koni santana ni tempo ihane ba ese mais difícil mais difícil How hasuru ho somotsu and hamaru iha resistance museum and the senior hakiak o comandante esse situação é muito quente é muito difícil ba a mim né how minha memória situação muito malas No 93 Sidauk muito difícil a tu entrega baturuma ba con Santana. Mabe a mi continua haru servisu o son 98 hau hasuru ho ami hasuru ho satellite telephone ba somotso and hamar iha momento iha ne ba how Hanoi comandante konis herai ha muito basic tebe debes o aminia fati ma be comandante la consegue consegue hare ba how Mabe sempre halo komunikasaun o hakerek kartaun ne tempo badak oras idaka rua ami reseta resposta Mabe nia komandante konis di hans situasaun muito quente se nia di han la consegue hasuru man ne 98 so situasaun harau nino koni santana i haneba how nia how hanoi situasaun muito quente muito difícil sim how nia memoria sanai Telespectador Regimen TV irai larang no irai liur. Bai segmento da tolo, equipa produção City Feature, Cidade Liamos, o irmão Ezequito Fernandes de Oliveira, Rocorigo Luta Ezequito Refa Cambarague, nebeia tempo resistência ni hanesan ativista no responsáveis principal ba comunicação, nebeia tanfiar, o si comandante Valentim Alcira, o si região Ponta Leste, rodeá-lo contacto no ligação serviço ao jornalista no ativista Cira, Hanesan saudoso Max Tal, Numana Cristi Suort e Vila Harmonia Ney. Ato atene de glutan, serviço saída Max Senhor Refa, halo jornalista, ativista no Valentim Cira e momento neba, maita ho tubarona hamuto que explicação clean o Senhor Refa. Em primeiro lugar, o Akara Khatete ba, telespectadores Cira Hoto e Arai Lara, no Lai Liur, Katak, nela ostam bahau makmakas liu, mai beia situação ida que natural, Ia momento no ba, ia 1980, hau nei nang Joana Fernandes, Castigo ba Tauru. E os inekeras, ami hanesang oang, familia, sente katak, maski tinang sekik, mai be, ami o esforso tomak atu halo buat ruma, hodi, em primeiro lugar, atu habarak terus povo ia momento no ba, laos deite hau nei familia, mai be, ia familia tomak e Timor Lara. E então,
how rasik ia inisiativa ira atu aprende lingua estrangeira. Tambahau ia konviksau ira katak hawa kara komunika problema Timor niam bai halio. Ia 1989, depois de demonstração 12 de outubro, que é o momento que o comandante Lino saudoso Lourdes Raumai e o Tete Bania Katak, e está precisa de uma batruma para comunicar o livro. Então, o Lourdes Mai está fazendo ainda, né? Vila Harmonia, mas vem a altura de Bolo Mona Lisa. Então, mais a Nemac, e a 1991, ao Soro primeiro, e a setembro, a Soro Christopher Werner, e o momento Neva, antes de Naran, é uma outra Atene, sai Maxtal, depois de Santa Cruz. E a Nevamos, ao Soro Manakesti, Sword, depois, mais tarde, Mão Kerala Sana Guzmão, minha esposa, e nomos ho Steve Coles, e a momento neva. Mas antes de ir, vamos a Soruona, colega ida, jornalista ida, Naran Yokota Yukinori, Rusi, Japão, no momento nei a Yelos Palos, e ao aproxima nia, a tu, qual é o nia katak, a mi, Timoruan precisa. Atrocidade sira ho bot sira nebe acontece e momento neva bele saiba ler e tamba nia sira o que a experiência bai a luta ida ne mai be nia mai de ta ne sang atu mai pasiar tempo se difícil atu compreende situação e momento neva e então a minha contacto la una fatin e eventualmente a lori nia mai a Mona Lisa agora Vila Harmonia o cinema contacto ne aho. E da nelas buat coincidência ida, mas be itani resistência e momento neba sira prepara ona condição ba qualquer juventude ho. Pat é mas sira nebe ia espírito patriotismo atu habelar luta ne ia momento nebe ida ida bele halo atu bele hasai sofrimento povo nia ba railior. Ia haunia lihusi komunikasaun ho itani malu sira usira ia momento neba. Então, em setembro, mão Chris, minha estadia em Mona Lisa, a minha tentativa ida a tu contacto o comandante em chefe à altura, Kairala Sarana Guzmão, também a Mirona Katak minha ela e Hailara. Mas bem, a situação é neva difícil lá lima, também fati ainda, né? Fati ainda que Kalan Loron é uma sempre halo vigilância, ida a tudo permanente ia né? Narang ema intelire narang Rofi bai bai ema bolu pa Rofi ni hela ya ne atu monitoriza na fatin se ema halo kontakto ho ema liur ia momento no va encontro la permite la soro comandante en chefi mai be usine kontakto la una fatin entao wan hira masacre Santa Cruz acontece, processo lá na Fátim, mas vê, e é momento neba, saudoso Maxtal, Cris e neba, Sira Labele, ela na Vila Harmonia, tamba, é mahalo vigilância, Macas. Então, Sira ela e Liur, o Steve Cox, e Sira na Fátim, halo esforço outro, e neba é difícil em momento neba. Mai be halona fate atu sai hanesan lian batimorua nebe lian like ya momento neba. E nune masacre acontece ha amil ha pessoalmente la permite ona atu laho Steve ho o Chris tamba situasaun difícil. E antau ha hasuru hare nia ya Santa Cruz. E ya Santa Cruz comesa ia Alan Iren usi Estados Unidos. Amy Goodman, o Cineba, e nomos jovem Wainide Heneba entre Timoruan Barak, Tinan Kwasi Hanesan, Kamal Bamash Mose Heneba. E hau ia momento Neba, o Maluk Barak Heneba Hamutu, por volta a tutama 8 horas a 8 horas em Sané, Indonésia ne militar Sira, quando a mi marcha usi
motael mai mai to ia agora casa Europa momento ne va kodim to ne va ia turbulansia wangida entre kaptenida kapitan ga majorida ne na geram e depois de perturbação de hotu ami continua viagem mai to ia Santa Cruz how ia inicio kedas consciente ona katak ota sekik mai be precisa halo buat hotu e sacrifica buat hotu atu contribui ba lutar mala iha neba tamba usia une familia barak make hai lara iha une inan castigo atauru naturalmente ha une relasaun ho sira ia frente armada ia nan iskera zona tamba nemak por exemplo hanesan ia region leste ia responsável ida va movimento juventude clandestina barbara mai beho falentil sira diretamente ha un contatto ho han san comandante alu segundo comandante da região um e secretário secretário região Renan Selactarepo e adjunto Larimau comandante Cassian, comandante Dom, sira barbarak tan. I haune papel ne ba naturalmente importante liu tamba hau jovem ida ke ia momento ne ba kole ingles. E então sira karak sira ane sama ia otete laos tamba hau makas liu. Mai be ia luta ne ema ida ida kalo saida maknia bele, ho objetivo atu bele kontribui baidane. E então comandante sira ne naturalmente liu si ligasan o anesa haune amarasi adjunto pa unu kadomi timor Renato de Oliveira ho sira selu selu knebe se ela hai lara sira buka ami atu hatutan luta armada irane liu si komunikasan interna no externa entao eneva hau hetan fiar diretamente usi frente armada atu halo ligação direta ao comandante em chefe das Falentil na tone ia anesso eu menciona ia desde 90 mas bem depois de cair nie ia 20 de novembro a tama ia Chipina ligação né lá na fate por exemplo era nema canesan ia 95 ia fulan novembro ira sané haulori mana kesti ia momentu neba diretamente ia koneksaun ho komandante en chefe ia Kairala Sanana Gazmau e Chipina o kodigu ida rua deit kodigu ne mak bolu firenu primeiro mak komandante en chefe ia Chipina firenu segundo mak kesti suor depois mais tarde kesti suor Gazmau mai to ia Vila Harmonia ida ne ami alo encontro ia ne e depois ia encontro sirané encontro preliminário participa o si Mahudu Rangkadalak Mahunu Bukar Karatayanu Arjunto Pauno Hanesan dirigentes ia momento ne va atu bele canaliza meu zidane to ia frente armada nini tamba sira ia ligação na fatengo comandante sirané beu na utene desde 89 hau mai hadili Hamutu ku komandante Rino Saldanha. Ami halau atividade clandestina e momento neba. E tamba resultado si lalau kida ne iha 96 iha traição ida ia região leste neba. Loron balu depois de hau lori manakesti ba soro e mai laran sira. Sira redine sai ema hatenetia e entau se lida behau servisi tuirba komesa ema detekta ona e entau neba hau ema persege hau makas e momentu neba hau hatete ba responsabel e momentu neba naturalmente primeiro hatete ba arjuntu pa unu e informa mos ba resistensia katak hau ne situsaun ladiakona perigu leona ba Laos date ba haunia vida mai be ba ema sira ne be feto mane labarik sira ne be ia ne koneksaun ho hau durante sira hare ia momentu ne ba. E entau hau halo proposta ida katak hau hakarak ba
ba frente armada ona mai be dirigente da luta sirah neva siradia la bele tem que buka sai dalang sai baliut então ia momento ida adjunto paulo tun mai dili e a vila harmonia ne mahono o mahodu siramai encontro ene o insato decide kona ba hau nia situasaun ia momentu ne ba hau nia situasaun laos dia kata hau privadi Zekitu ga Ezekiel mai be atu asegura redi sira ne be amia en ia 96 no então sira e depois de leusi discussão ida sira decide how think ba liur então how ba ia bali to ia bali au kontakta ho io kota ikinori ia kori ia natone ba Zorlista ida ne resistência liuluia ia nível liderança nia a conselha nia atu labele halo publicação ia liur atu ema Indonesia sira liu si sira nia informação inteligência o si atache ia Japão labele de teta nebe serviço sira nebe nia halo nia la publica ba publico ia neba então ho contacta nia katak situação da dia hawa karak sai Então nia ida fali mak Justin Woodruff nia nia código a formalo sira hamutu trata hau nia prosesu entau si bali hau ba iha Hong Kong depois ba Macau husine ia Macau Macau asoru ia janeiro 97 ia janeiro ida sane data hau danu nebra hau asoru Senhor Ramos Horta Heneba. Na tona ia ba visita Heneba, e a primeira vez hawa soru nia Heneba. Nudar responsável principal ba frente diplomata nia. Telespectador GMN, e segmento iku sedisaun ne, ita serona mos historia luta kon ba Vila Harmonia nian, usi senyor Fernão Lebre ho kodigo luta, a meta uan fui, e momento ne ba, hanesan asistente segurança ba equipamentos ka sasan jornalista e ativista siranian, ne berai e Vila Harmonia ne, atula bele munu ba intelijen ka mahu sirania liman. Maita barona hamuto ki explicação o senyor Fernão Lebre a meta uan fui. Dia ka, orinaram completo, Fernão Pedro Lebre, Narancuri Ameta, Wanfui. Antes, atuba toia 1996, eu tenho informação minha, e foi um testemunho palo, ligado à visita de um jornalista sira à altura, através desse confato, e obra na beca, eu sei, Mão Ezequiel, o antigo comandante Matbia, de Solânia, o pai Pedro Lebre, né? Tempo na barra, vamos com idade menor, se equipa. Agora, através desse serviço, você vê que a altura na barra, a gente está matando ou assistência, cara que a gente segurança ruma, para o maluco amigo jornalista Sira, relaciona você na ela fatem que humane, e depois, moço, só você vê que a minha rei não está matando, a gente seria filmagem, você vê que será a cobertura, ela ruma, mas aí uma, então a minha moça tem que ser matang muris ni unai para asigura sa san serne ho di rai ke uma para ver se pode labele mun lakum ba ya tilizeni limang o ema bole ma husi ni lima e depois mun ia tempo altura na ba ke hau lembra a tiu ne rone be sempre acompanha hau da rumah nesan oras tempo lokrai kuatri talat ba cinco balete han sene quando vai gira ba pasira o garnizo sira sa halo ronda patrolia a fu tui tui ro malaz jornalista serne então tiu neurone be acompanha hau sempre am tau matang hira estrada boat ne maka saudoso sobre 23 12 novembro manuel oni mau rasik bitrim sinaro mate otona ya ratsan cruz ya 12 de novembro agora a tulia sobre luta ne be ke antes ne be hau aprende mesmo ke hoira di sikikua tamba hau ni uma rasik sa san se rebe ke sa acompanha sa mai os jornalistas de presença de ne san hafanu una tenis espírito da luta ne musu kresi ha oni an rasik até que estou fazendo o relau e nemos acontece 12 de novembro a minha idade vai ser menor mas vai rolar parte na então pode ser mesmo que nessa fanu hau que ia hau nia
y altura metamos todo 99 años hoy mismo un que espíritu serne ya ya la unión tambah acompaña sama si puede ser mak mai to han umarasi sait fal fatin de que han sesimo acomoda samba malo kami jurnalista sira han sama stal tip box alang nel ho sir silkan ago después hau hakatona bahia disculpa hau tencer pui fal mai 92 3, 4 ini hanya sang aktivis yang bapaknya Fatim, kamu tuh ngefatim orang dia amigo, aktivis dan jurnalis sira. Hanya sang balu mas Australia, nomor sesapa, hanya sang mau tuh si nakaya mas ini grupu, mau tuh si nakaya mas ini grupu, ho mau tagahasi misu sira nabe kau hanya mau na tuh si nakaya explikau na, jadi ke sini obra mebe sesang sini ini, kami mantain, hau mantain Fatim posisi, mudah hanya siguran setau ngatam bapak buat sini hotu, iliga mos maka hanya sang hawatet kata karema mau kusira, kau tam saya para a ver se buat sana labele kontes si batrumah ya fatin lebih ke si halau servisu hari diskansu nuhi labah mau fatin di harmonia. Mungkin hira kondo hawa kabah ni sekolah SMA ya SMA Santo Paulus. Usine maka hau bele dihan kata kau ni partisipasi mau masih mau mana mungkin hira visita jurnalis Rumini atraves usi jurnalis grande amiga jurnalista lebih ke liu si mau solar kosi abin mari polis sernia ready hari trasa jurnalis Rumini tama atraves liu ya zizoli tapi harus Dominic, Robert, Mai Timor, Fatin lebih ni Mai, Mai na Fatin menteng, hela dunia umat bila harmonia bekora, di husine maka, jurnalis ane bahalu kubertura, bahaya asli tula, hari komemora ba di Agustus menghirap, sirtir malu ane ba kombate ba, komandan David Alex halau pelang serne, hamu tu ko eman ane bestafeta haunia tiu, sauruz Maulana mat dia ngona ane be kini foto mau sehari ini, ini pois. Hau ni posisi sama nasi yang aku lakukan fatin kata menteng buat sir siguransi. Agora, when hira ramata kubertura serve ke soluzu bosku lori be sesang mak firmasi serve busi asli tulan yang kombate. Mai nafatin hila hene ide pois. Atu arang kasai bana Indonesia. Pai Surabaya tan sesang serve mati dia rasi bosku soluzu mati dia rasi zon bosku karse saunar mak lori sesang serve. Isi kes biba indane mak hau ni aman Pedro Lebre entreg hau hamu tu punia. Iam saya si Dili, bato saya ro bawa solo si pelabuhan Dili ni, Porto Dili. I bato iya Bali, Bali atravies solba iya Surabaya, hari ini terus sansar ni padu iya. Kamarada Daluta, Antoni Maher lepas fatuk muti sini ni grupu. I mau beli ni kolyu, potang kolega si Luka ni beke narang hau latih ni kompletu, beke hau siya dekor nafat isira. Ini ni altura 1996. Telespectadores de MTV, Vila Harmonia nebe conhecido Liu Honarang Mona Lisa e a tempo ocupação indonésia nian, saiane san Fatin ba jornalista no ativista internacional Sira Rahman Amba, ho di hal filmagem e dili larang no ia ai larang pa actos TNI ho Polri, inclui mos milícia Sira altura neba, ho di publica ba mundo. Ho publicação Sira nemak mundo internacional reconhece katak e a Timor-Leste acontece duni violação ba direitos humanos, no atur ba mundo katak, Timor-Wang Hutu, hakarak tebes, ukun rasikan.